Baik, Bapak Ibu hadirin, seluruh tamu undangan yang kami hormati, mari kita memasuki prosesi acara berikutnya, yaitu ceramah agama. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Bapak Al Ustadz Islamuddin, Sarjana Pendidikan Islam. Kepadanya disilakan. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال تعالى في الكتاب الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال صلى الله عليه وسلم، ومن أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa beserta seluruh aparatur pemerintah desa yang sempat hadir bersama kita pada kesempatan amat mulia ini. Yang kami muliakan, kami taatin para orang tua kami, para guru-guru kami, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh pemuda, tokoh wanita, ketua-ketua RT, ketua-ketua RW yang sempat hadir bersama kita pada kesempatan amat mulia ini. Ketua BPD, ketua adat yang sempat hadir, Bapak Ibu pejabat yang sempat hadir, tidak sempat kami sebutkan namanya pada kesempatan amat mulia ini. Yang jelas kita semua yang duduk di tempat ini, di majelis ini, tidak terkecuali semua kita sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, di malam hari penuh keberkahan ini, kita semua saat ini dalam suasana rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, suasana keberkahan, suasana kekeluargaan. Sejenak mai ra ndai ta sebagai hamba Allah, tentu yang beriman kepada-Nya, untuk senantiasa kita memuja, memuji keagungan dan kebesaran-Nya. Karena saat ake rahmat Allah masih menyelimuti daripada kita semua. Sebagai bukti nyata rahmat Allah diberikan pada kita hari ini, saat ini, kita dihadirkan di tempat ini, kita dihadirkan di majelis ini, tempat dan majelis yang kita hadiri pada malam hari ini adalah tempat yang mulia, majelis yang mulia. Bukan sekedar mulia di hadapan makhluk yang bernama manusia, tapi hakikatnya kita semua saat ini mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dengan hadirnya kita di majelis ilmu, di majelis taklim, kata Nabi, menyebabkan dosa-dosa kita akan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dengan hadirnya kita di majelis ilmu, kata Nabi, menyebabkan kita semua nanti akan terbebas dari neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janji Nabi pasti benar. من أحب أن ينظر إلى عتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين. De cou-cou ma ne'e ntanda ra eda dou-dou yang Allah bebaskan dari nerakanya, Nabi perintahkan, فلينظر, ntanda eda tio doho pu ketika mereka itu duduk di majelis ilmu. Tapi setan itu selalu menghasut kita, Bapak Ibu sekalian. Na kau ku tu'u ndai pa mboto kangampu. Tu'u ra dula ra. Kade'e kantuwu ku di aha ceramah ede. Itu setan punya bisik, Pak. Sementara tempat ini hakikatnya menyebabkan kita terbebas neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi bersumpah dengan jiwanya sendiri, Pak. Demi jiwaku, kata Nabi, aku berada dalam genggamannya. Artinya dia bersumpah dengan nama Allah. Siapa yang pulang pergi menuju majelis ilmu, kata Nabi, setelah acara ini pulang kita, Pak, nggak lama kita. Lalu ceramah kantoimu, ma iha ngara mada ma ngoamu. Ma ceramah kantoi ma iha ngara pasti, Pak, nuntu iha kai ba dou rau mboto kangampu. Aina wa'u nuntu de ceramah da bade waktu. De dou ti bade dou hampe maki ro hompa rau dou. Aina unda kantuwu nggahina, pasti re, Pak, mboto kangampu. Tapi kata Nabi di sini hanya pulang pergi saja, Pak. Hanya hitungan jam saja, Pak. Ada orang cari ilmu bertahun-tahun, Pak, nggak pulang-pulang dia, Pak. Tapi kita duduk di sini hanya pulang pergi, kata Nabi. إلا lillah, kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin, ai ba'da dzi sanatin, melainkan bagi mereka itu, kataba itu dicatat, ditulis bagi mereka itu, Pak. Bikulli harfin, setiap huruf, bukan setiap kata, bukan setiap kalimat, berarti hitungannya satu huruf, bukan satu kata, bukan satu kalimat. Bikulli qadamin, setiap langkah mereka, berarti hitungan satu langkah. Ibadatin sanatin, sama dengan orang ibadah 1 tahun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De reke ro kaso Bapak Ibu, mai di mai marigang ede re. De puluhan langkah, berarti sama dou ibadah puluhan tahun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah kemuliaan daripada umat Baginda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah diberikan pada umat-umat sebelumnya, hanya khusus kepada umat Baginda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Bapak sekalian. Maka kita bersyukur ketika kita berada di majelis ilmu seperti ini. Nabi Adam pernah berkata di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Mada cemburu Rumae," kain, "kepada umat Muhammad itu, mada iri kepada umat Muhammad itu." Kenapa mada harus iri? Bapak sekalian, nggahi Nabi Adam ni. Mada Rumae ni, diterima tobat mada hanya di Mekah saja. Sementara umat Muhammad di mana saja mereka berada dan bertobat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mau di mana saja mereka bertobat, diterima tobat mereka itu. Nabi Adam diterima tobatnya hanya di Mekah, Bapak sekalian, bayangkan. Dan Nabi Adam minta ampun kepada Allah 450 tahun lamanya, Pak. Lain waktu sato'i, Pak, 454 orang mengampun. Hanya satu kesalahan, Bapak Ibu sekalian. Bayangkan benda itu. "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Ede mena dosa apa betul? Barat ini la fu'u hajur kanta kai ba Ruma. Atas bisikan iblis lewat istrinya. De ede ndai hati-hati di wei ndai de, Pak. Lain wei ta ake nuntu re ni, wei mese Mbojo. Maklum dou siwe labo ka'ao tabe'an, mboto kangampu, wara piti mpa taho ndai, mboto kangampu. Wara si piti taho nuntu ni, Pak. Ti si wara piti, kone kau kontu, ngasa tembo-tembo ari mai ni. Mboto kangampu ta. Ne'e ma rece maru rau, maru olo rau. Iya, mboto kangampu. Nabi Adam saja hancur karena istrinya, mboto kangampu. Sehingga Allah pisahkan bersama istrinya 450 tahun lamanya. Sehingga Nabi Adam bertobat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak sekalian. Disertai penyesalan, disertai pengharapan, disertai tangisan, Bapak sekalian, mboto kangampu. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Diabdikan Allah dalam Al-Quranul Karim doa daripada Nabi Adam alaihissalam, Bapak sekalian. 454 apa yang baru kangampu Ruma dosa dan kesalahannya. Sementara kita umat Muhammad, Bapak sekalian, begitu kita bertobat tahun ini, tahun depan meninggal dunia, bune terima ba Ruma tobat ndai, Pak. Samba apa mena, Pak, tobat ndai, bune terima ba Ruma. Walaupun puluhan tahun kita bermaksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan benda itu. 454 apa Nabi Adam baru terhapus dosanya. Sementara ndai, samba ake toba, Bapak Ibu, samba ake mai madem, bune terima ba Ruma tobat ndai. Berarti datang wabah bala bencana ke pertanda Allah sayang kepada umat Muhammad supaya kita bertobat di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De mai ku wabah bala, bukan karena apa-apa, karena dosa manusia, Pak, mboto kangampu. De wa'ura batu nggahi kepala desa ndai, jaga jarak wa'ur, cuci tangan wa'ur, pakai masker wa'ur, vaksinasi wa'ur. So ida ndore ke mada doho ese Mbojo, ma vaksinasi de. Pala sukung bai pemerintah wa, mboto kangampu. Wa'ura batu nggahi pemerintah mena, de to'a di pemerintah, ti loa ta to'a di pemerintah, mada ma ngoa. De Nabi ma ngoa rau, Bapak sekalian, pada saat haji wada. "Sallu khamsakum, sumu syahrakum, atu zakat amwalikum, ati'u umara'akum." Pada saat Nabi haji wada, haji perpisahan, Bapak sekalian, de ngoa ra sahabatnya. Pertama, aina nefa sambea lima kali waktu, ti loana kura sambea apa mada ma ngoa, ti loana tolu kali, ti loana dua kali. Musti lima kali na. Ndai Mbojo kan mboto kangampu sambea, ru raja mpoa, sarunde ni. Ya, au di sambea ru raja mpoa. Wati puasa rau la sambea, wati ru raja. Na lao tabe ando ke nggahi. Dou ma la sator ka pai mboto kangampu. Ma lao raja ka, dalam pantau di jani, ya, iha lao wali. Kan ede pa, de Allahu Akbar. De lima kali tulang kura ibu-ibu mboto kangampu. Sebab sambea disalamatkan ndai pa, mohon maaf dan batin. De karuar bacaan makan mohon maaf dan batin. Santabe mboto kangampu ta hanta Quran. Kurang caru mada ma kidi Quran tawa ke. Bahaya mada ke. Karo'a apa telo sakontu ndai, mboto kangampu. Au wali kawawa ndai. Mboto kangampu. Karo'a di ma salama ke di ma hanta ru'u ndai pa mboto kangampu. Ede nggahi Ruma Ta'ala, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Maka barang siapa berpaling dari Al-Quranul Karim, ti ca'u karo'a, ti ne'e karo'a sia ke, ti tana'o karo'a rau. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, musti susah mori wokon di alam dunia ke. De berarti kita hari ini sekalian, mboto ta batu nggahi Quran ke, sehingga hidup kita susah seperti ini, Pak, mboto kangampu. Kecuali mada wa'ura nggori corona ke, ternyata lebih mboto di TV. Kecuali wa'ura lao lutu ando, ternyata mboto nggena. Allahu Akbar. De bau, Pak, mboto kangampu, berarti mbui mboto ndai dosa, Pak. Mbui mboto ndai sambea ke masalahnya. Hingga Nabi ngoa ndai. Tiwara dosa ma ncewi na'e doho. Nggahi Nabi, kecuali dosa wi'i sambea, Pak, mboto kangampu. Wi'i sambea sekali, Pak, Bapak sekalian, 40 mba'a kita dihukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. 40 tahun demi Allah, Pak. 40 mba'a dihukum sekali waktu. De bune wi'i lima kali waktu. De bune wi'i sanai, bune wi'i sawura, bune wi'i 10 mba'a. Reke pu ndai ma ndore ba reke re. Iyo, tira pun mata muam. Ede majelis ilmu, Pak. Ntoi ade. Ti kone tampu'u ceramah orang mehe lalo ni. Iyo ta, lembo ade. Biasa mpa mehe wara ja, mehe wara ja kan rau. Kade'e pu mehe sarunde rau ni, mehe ceramah sarunde. Ai kade'e ceramah pu mehe, mehe rau kade'e pu. Lembo mena ade bos sekalian, Masya Allah. Ede pesan Nabi ru'u ndai, Pak, mboto kangampu. Ya, shallu khamsakum, sehingga Al-Quran jelas. Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Ungkapan ananda Ustaz Firdaus, Bapak sekalian. Wahai anakku, berarti wa'u kataho pa ana ibu e, anae, aina wi'im sambea. Au wali ndai dua, Pak. Kone ma to'i ibu tu lao wi'i sambea, mboto kangampu. Nggahi karo'a e, Luqman ngoa ana, mboto kangampu. Tampu'u pea sanga'i, tampu'u pea subu, ro'u Qur'an na, ko sambea mena. Pala aina bela ibu-ibu. Biasa ke ibu na bela ana, ana rodu ana mpa e, sambea pari tantu awa ure. Kasi ade bo parmaru ne. Iha maru ana sambea pari tantu awa ure, bo parbolana, bo pardulan ana de, sambea pari ta re. Lao nar anam ke. Wati sambean ana musu madamu ama, Bapak sekalian. Karo'a nuntu ke mboto kangampu, "Alladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Dou beriman, ca'u di bae adem. Weim, anam, aduwwan lakum, musuh bagi kalian. Ruma Ta'ala ingatkan kita, fahdharuhum, hati-hati di weim, hati-hati di anam. Bila mana kita melupakan perkara agama terhadap istri dan anak kita. Dosa mada, Bapak Ibu, Pak Desa, ti tanggu wei mada, ti tanggu ana mada, mboto kangampu. Pala dosa wei mada, dosa ana mada, mada ma tanggu, wati sarunga mada wei mada, mboto kangampu. Ede wei ke di ngoa, mboto kangampu. Ibu-ibu, to'a ja ba rahi ro kaso re. Kade'e jam rahi-rahi rau ke. Tiloam da to'a di rahi. Pala setengah made kau to'a. Wara piti mpa bukan to'a. Wara piti caru nggahim au si ne'em sa'e piti re. Na to'a re. Eman coki romo ya Allah. Iyo, mboto kangampu ibu ain bani ngo ceramah, pokoknya ti si ne'em te wati, Mbak. Dia malu mengoa, ceramah ti si ne'em te wati, tulung bani dum ceramah, dalam ceramah ke ngoa mbora. Ibu-ibu, sorga itu jauh, kata Nabi. 1.500 tahun perjalanan, Bapak Ibu. Mboto kangampumu. 1.500 ka lampa, Bapak Ibu. Do'o sorga ka, mboto kangampu. Sebab melewati jembatan Titan, di awa jembatan ke, afi ra ka'a selama 3.000 tahun lamanya, Pak. Itu dalam hitungan akhirat, Bapak Ibu. Satu hari hitungan akhirat sama dengan 1.000 tahun kehidupan dunia, Pak, mboto kangampu. Reke pu ndai de. Ndadi ceramah reke semata ke wali. Allahu Akbar. Lampa tekan pa 500 mba'a. Lampa londo 500 mba'a, lampa rombo 500 mba'a. Siapa pun di antara kita tidak akan mungkin bisa lewat. Jembatan ini kecil, bagaikan rambut dibelah tujuh dan tajamnya 1.000 kali tajam pedangnya Syekh Umar. Tapi bagi dou siwe, empat langkah langsung lu'u sorga nggahi Nabi. Satu, dua, tiga, empat, langsung lalo. Begitu deni ru'u dou siwe ma mboto kau. Pertama nggahi Nabi, langkah pertama, innal mar'ata idza shalat khamsaha, musti sambea lima kali waktu. Lembo ade, ti loa wi'i sambea pa, musti lima kali ni ibu mboto kangampu, ti loa dua kali, ti loa tolu kali. De ndai ake mboto wi'i sambea pa e. Rombe fare wi'i sambea. Boke jago wi'i sambea. Allah, lao nika dou wi'i sambea, ini ku nika ndai, nika dou wali. De bune nika sandai walimu. De ndadi au dunia ndai. Allah, bune da mai ka wabah, Pak, bune da mai ka bala, Bapak Ibu, mboto kangampu, Masya Allah. De mpa'a ba wi'i sambea, ini ku mpa'a ba sia, de ntana mpa'a ba. Allah. Sementara sambea ake di ma salama kandai, Bapak Ibu, mboto kangampu. Sambea penentu penyelamat kita. Karo'am nggahi, "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Jadikan kalian sabar dan salat untuk menolong kalian. Dua mbua di ma bantu ndai bae, sabar labo sambea. Pala nggahi Ruma Ta'ala, "Wa innaha," dua mbua ede, "lakabiratun," sanganton tani, sabar tani bae mada muam. Iu ku Bapak Ibu, mboto kangampu. Moda sandam sabar nggak ndai menurutnya. Moda sandam, tiwaram sabar ndai, dulu di siki ndai, bae mboto kangampu. Wati moda sandam kan, kalau ikain, ne'e ntere lo non tadi. Padahal sabar na ketuan au siki de, bote be, mea sanda de. Paim sabar tinggal bote, tine telo. De karena tani memang, Bapak Ibu sekalian. Allahu Akbar, ya Allah, ya Karim, Subhanallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. De au kalako dou wali, oh sabar, oh. Musti kalako batu. Nggomi lako, bala, nggomi lako. Sama lako dua ni, sama kalako. De karena tani sabar, de kalako betul kaso Bapak Ibu, sabar si ndai, sorga re, pada sebate, ede bantu bae, made mpara ndai Bapak Ibu, karena sabar de, musti nggahi dou ma kalako kone de, sama ada sia mada kok de kalako be soromi de lalo. De ake tiwaram sabar, Ibu. Allahu Akbar, subhanallah. Memang berat, sahabat sekalian. Sementara sabar ake di ma salama kandai. Karo'a ke Bapak Ibu, sabar hadapi wei ndai, bae mboto kangampu. Bune-bune tabe'e wei nggahi Nabi, aina boe doho nggahi Nabi re. Na hanta ni boe, weh. Kenapa ndak boleh dipukul istrimu? Karena istrimu bukan diciptakan dari tanganmu, kata Nabi. Sehingga dia nggak boleh dipukul. Istrimu bukan diciptakan dari kakimu, sehingga nggak boleh ditendang, nggak boleh diinjak istrimu. Tapi istrimu, kata Nabi, diciptakan dari tulang rusukmu sendiri, bagian kiri, bagian bawah, yang paling bengkok, yang melindungi hatimu. Berarti hadapi wanita itu, kata Nabi, hanya dua jalan, kesabaran dan kelembutan. Ede mpa lo'in wei ndai ba mboto kangampu. Ede Nabi ka, oun wei, ya Humaira, kemerah-merahan e, ede pa Bapak Ibu, roi pu wei. Kone na bona wei, roi gaga. Kone na me'e, roi moncan. Na bade pa ndai tuan saninu re. Tu komi cara nggahi na rahi nahu. De tiwara ma ngango samade wa'a mada muam. Tine te Bapak Ibu ro. Made mpede pa musti senangi wei mpa bau karena sabar ndai. Ndake nggahi wei mpa e. 40 mba'a sa'e mori sama kalau ita. Ti pernah boe mada sa'e, tetap sabar ita hadapi sa'e, mada sa'e. Ede pahu sunge rangi asa mada sa'e. Tetap sabar ita sa hadapi mada. Kawara taho ita sa'e mada ti nika wali, kana'e pan ita. Ede dou siwe mboto nika pa bau taho rahi de, mada mua. Allah, mboto kangampu, beda ndai mone pa mada mua. Ndai mone, tolu nai penangi. Pitu nai ma ngupa ra mbou wali de. Biasa ndai mone. Wara bukti pa aji nangi poda made wei, made umi. Ndai usta e, samada poda umi made ke. Nangis lah, iyo aji lembo ade nggahi mada. De raka pi huram kento, de cou lampa lao na aji nggahi mada. De sodi mada ta aji cou ede. De wei ndai ku usta. Oh. De nangi cowa kalau saat ede. Ede mada doho mone, ipi imbi mada doho mone ibu ya. Dou siwe, mboto mpa jua bertahan pa, ndak nikah lagi. Mboto kangampu. Sehingga Nabi katakan wanita ini nggak nikah. Dia berjuang membesarkan anak-anak dengan susah payah, dengan penderitaan. Karena ingat kebaikan suaminya, nggak nikah lagi dia, Pak. Berjuang dengan sendirinya. Sampai anak-anak tinggal mati suami ini bisa bekerja, bisa berusaha sendiri atas perjuangan seorang istri dalam saat meninggalkan, ditinggal mati oleh sang suaminya. Maka istri ini, kata Nabi, di samping memperoleh naungan Allah ila yaumul qiyamah itu nanti, istri ini akan dinikahkan ulang oleh Allah bersama sang suami dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ede, Bapak Ibu, buah sabar itu sesungguhnya. Ya, wati sabar dihadapi wei mpa boe, mpa boe ncau, oh, mboto kangampu. Ma made si, ma iha ra ngaram de. Taho pur made sa'e ita. Pila mpuru mba'a ncau mori sama tiwara sana aku sana di kancoki ncau ita mada. Made ita de. De lu'un, lu'un di kama merdeka. Wati 17 Agustus wa'ura merdeka ulu ba ina. Mboto kangampu. Hati-hati. Ede ti saba ndai bae mboto kangampu. Saba bae hadapi ana. Wati moda didik ana bae. Wati moda didik wei ndai bae, mboto butuh kesabaran ndai sebagai seorang suami, Bapak sekalian. Nabi Nuh 950 mba'a. Bayangkan ndai, karo'a nuntu bae. Alfa sanatin illa khamsina ama. 1000 kurang 50. Berarti 950 mba'a. Bayangkan ndai. Mengajak istri dan anak dan umat untuk taat kepada Allah. Yang mengikuti ajakan Nabi Nuh hanya 78, Bapak Ibu. 78 mena, Bapak Ibu, ma batu nggahi Nabi Nuh e. Wein ana ti batun, sehingga Nabi Nuh mengangkat tangan, Ruma e, kalondo pu ra pala Ruma e, nggahina. Tiro hadapi umat mada ke, jangankan uma mada batu nggahi mada Ruma e. Wei la mada, ana la mada Ruma e, batu nggahi mada, kalondo pu ra pala Ruma e. Sehingga mai bala mbere sa'de, Bapak sekalian, mboto kangampu. Mai bala mbere pa selama 7 wura, ibu-ibu, mboto kangampu. Macam tolu nai, 7 wura. Allah, de cou selama 7 wura mai mbere pa mboto kangampu. De nai pete sara'a. Pete terus mbojo, pete poda mai mbere. De cou cara-cara ndai raho. Bapak mai ke mbere, de kola toro ni. Bahaya ceramah ke, bahaya lawan pete. Malum toro kola sara'a, ari Mbojo kola sara'a. Dou ma kakihi jago, fofo kato ceramah dou ke, bahaya ke. De pala ede nyata nuntu Bapak Ibu, ti ndede lo. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un. Telah nampak kerusakan di darat maupun di laut akibat ulah tanganmu sendiri, sehingga Allah rasakan supaya kamu sadar, supaya itu bertobat kembali kepada aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kepada Al-Quranul Karim, Bapak sekalian. Itu makna, Bapak sekalian, mboto kangampu. De mai mbere 7 nai, 7 wura, Bapak, mboto kangampu. De pada saat Nabi Nuh melahirkan perahu ini, Pak, wa qala irkabu bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Pada saat Nabi Nuh melahirkan perahunya, pada saat itu menemukan anaknya bernama Kan'an. Wunga liwan ana me, mboto kangampu, wunga liwan oi moti na'e re. De ou ba ama ke, ya bunayya irkab ma'ana. Sambil menangis seorang ayah mengajak anaknya untuk naik atas perahu, bae mboto kangampu. De cambe foka ba ana, e lao di ita amae, bui para turu aka liwa kai mada re. E anae, sembor turu aka mimi anae, e pala ka anae, mai ra anae. Bune-bune ta bae ana anae, tetap meci ndai ana, bae mboto kangampu. Malum ana ibu, ti loa baka da meci ndai ta. Nabi Nuh saja mengajak anaknya, mai anae, nangi ama bae, mane salopi ana selama anae. De pala sampe foka ba ana, e lao di ita amae. Aka doro liwa kai mada, na mimi do sembor wali ana, mai ta ake anae. De rece ana di made kai. O ma ana ko sambea di made kai. Mboto kangampu, de au zaman ajar, ana zaman ake, Bapak Ibu, mboto kangampu, boe. De ma apa HP, ti wara sambea ibadah ndai. Tiwara ngaji rau, mboto kangampu. Ede di jaga ibu e, tampu'u tei ana ke, tampu'u 7 mba'a umur tei ra ana ma sambea tei ra ngaji ana, Bapak Ibu. Ne'e selama ana madamu. Ntaru wara ndai, Bapak Ibu, hanya ana mboto kangampu. Hanta rima ana, Bapak, mboto kangampu. Doa ru ndai made. Dengan doa yang mudah saja, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Doa yang umum saja, Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ungkapan anakmu, entah di atas sejadahnya atau di atas kuburan orang tuanya. Ternyata kemuliaan doa seorang anak menyebabkan cambuk atau palu yang akan diarahkan ke tubuh orang tuanya, nggak akan sampai ke tubuh sampai yaumul qiyamah, Bapak sekalian. Wati roka mboto, Bapak, au doa ana ndai mboto kangampu. Ede ana oto di guru ngaji, ibu, ede si wa'u tei ba ndai. Kau sambea ana ba da sigi dari bae, oto sadap ana ba da sigi. Ita doho ma ntau sigi lembo ade, mai sama to'i dan ngango rom to'i, Bapak Ibu, sabar dai tua. Ain bakao. Ngango lako, dula. Ihar laon de, mboto kangampu, tiwara ma sabar ndai bae. Mai sambea lako ngango, dula. Ana lako, dula. De bune loa taho to'i ke bae. Ain nggahi kandede, Bapak Ibu, lembo ade, sarere tuta to'i re ina ana kue mai na. Cuma aina ngango ana mai na, mai sambea liana ro, mboto kangampu. Ede penting nggahi bae, mboto kangampu. Penting karo'a e. De ya bunayya aqimis sholat, karo'a nggahi, anakku, tegakkan sholat. Wa'mur bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Wa'mur bil ma'ruf, kaup dou ana kari'i ma taho. Wa nahi 'anil munkar, kantap dou ana kari'i biha, wasbir ala ma asabak. Bersabar nggomi anae, apa-apa menimpa nggomi. Inna dzalika min azmil umur. Yang demikian itu memang perintah Allah. Berarti penting sabar Bapak Ibu mboto kangampu dalam mendidik anak ini. Ibu-ibu, doalah untuk suami dan anak-anak. Doa wanita solehah itu, kata Nabi, langsung diijabah Allah. Beda dengan doa mada doho, Bapak Ibu. Doa dou siwe langsung terima Ruma. Doa wanita solehah, kata Nabi, lebih baik. Satu orang wanita berdoa, kata Nabi, lebih baik ketimbang doa 1000 laki-laki ahli ibadah. Begitu hebat doa wanita itu. Maka ibu-ibu, istri-istri solehah, jangan doa yang buruk untuk suami dan anak-anaknya. Seburuk apapun anaknya, sejelek apapun anaknya, doa yang baik, ibu e, mboto kangampu. Manggi pa ra dula ana, ibu e, mboto kangampu. Hanta pu rima, ibu e, lindungi pa ana mada, Ruma e, ndede nggahi, ibu e. Manggi pa ra dula rahi, ibu e, nggahi kandake, Ruma e, lindungi pa rahi mada. Karombo pu lampa, Ruma e. De pala wei de wara ma doa kandede, pandu wei sabala e. Manggi dula. Selingkuh lako. Memang repo, ya Allah. De indo wara imbi rahi ku sabua dolu, wei ndai pa mboto kangampumu. Wa'ura bade di kanto, tabe ita. Wa'ura bade di kanto, tabe wali. De nahu di kanto kani, foto, video call. Ya Allah. Mboto kangampu ti, ibu e. Mada ke, dusta nggahi dou, ti imbi ba weiku. Lain nuntu ke wei ngoa. Memang sifat dou siwe pa, musti loam ka'o sifat dou siwe pa. Di si loam ka'o sifat dou siwe, mencengkan ncau-ncau matamu. Samaten, samaten, wa'am cengkan, cengkan, ikan, cengkan, ikan, eten sampai rawi. Maka musti fahami sifat dou siwe pa. Memang dou siwe, Bapak Ibu, selalu bertanya, ede sifatna, mboto kangampu. Selalu suuzon, loam ka'o ta imba, mboto kangampu. De mada ri iji di wei lo ceramah e, nahu ceramah ri, de lao sai, caru nggahi. Wedi ade telepon mada, "Assalamualaikum," tabe ita. Tabe ita nahu ceramah karo. Jam 11 ke. Pai da kaum Nabi Saba, ngaha beriman tulang anu. Pala Nabi na kanta ku boe, boe, mboto kangampu ti loa boe wei mada muamu. Ede ngoa kau Saba ke dei pae. Saba dam sagala haba pai mboto kangampu. Loa ka'o, wunga sudu ba wei Saba, empana ou. Lu karoko jasa. Kau sanawa ke. Te bahaya. Bapak Ibu sekalian yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Bapak Ibu, ede pala penting sabar, Bapak Ibu, mboto kangampu. Subhanallah, ini agama memang dianjurkan untuk kita semua. Bagaimana kita harus bersabar, Bapak Ibu, untuk menghadapi rumah tangga ini sesungguhnya, Bapak sekalian. De lembo ade, Ibu Bapak, ake penting mada sampaikan seperti ini pada kesempatan amat mulia ini. Ede ibu-ibu, au ra nggahi eli mada batu mena, mboto kangampu ta. Insya Allah, au ra nenti nggahi eli ke pai di ma selamatkan ndai mena. Ndai lima ade, Bapak Ibu, apa yang kita bawa ndak ada, Bapak sekalian. Kita bawa nanti apa? Tiga saja. Mboto kangampu. Pertama, keluar mate si ndai, keluarga oto ndai. Kedua kan ntaro wara, ketolu kan amal. Pala nggahi Nabi, dua akan kembali. Keluargamu akan kembali. Secinta apa istrimu, suami, saudaramu, temanmu, orang tuamu, atasan, bawahanmu, hanya bisa mengantarkan kepergian sampai di ujung kubur sekalian. Tidak mungkin bisa menemani kita. Tapi menemani kita adalah amal kita. Maka untuk itu, Bapak sekalian, de kabua pu ra ana ke mboto kangampu. Selamatkan ana, Bapak sekalian, mboto kangampu. Maka tio batu ana ma lao ngaji ya. Aina sekedar edam kani songko kani tembe, oh, wala ngaji anak aman. Oh, aina. Mada pernah roco dou, dua mba'a ngaji. Mai turu kasa mada betul ngaji ana. Dua mba'a ngaji dua mandai bake, ti loa lao na ana bake. Ina ibu yang nggahi mada do, taho dua mba'a ngaji ana ita, kone dua wura wara loa nggahi mada. Pai na rongga duma mada ana ita. Tabe ku lao kai. Te au sodi mada, sodi japa anam kani. Maksud mada kaso tio batu anam, Bapak Ibu, mboto kangampu. Ya, Muhammad Ali tempat ini penting. Ai edam kani songko, ai kani tembe anamu. Rongga mada guru ngaji ra bunena. Musti tio batu. Dene ke tio batu ana, au tio batumu. Janga. Rakan maghrib absen kompom, belum mame, belum kerinci, belum sabu. Di suara sebuah, la ngupa, la ngupa, la ngupa. Wara ngupa ana ro, tiwara na, are ake ngupa ana, betul sangat tiwara ngupa ana. Te bune te narkoba, mboto ipa, mboto kangampu te narkoba lampa di mana-mana pa mada muam, isi jakam ana mada muam. Ede hati-hati ndai pa mboto kangampu. Wa'u si ra nono anam, wa'u si ra mawu anam, cungku ra harapa mada muam. Ti loam kabua pa mboto kangampu sentuh agama e. Na hade ke ndai pa mboto kangampu, ada seorang anak pulang jam 2 malam dalam kondisi mabuk, Bapak sekalian. Allahu Akbar. Begitu tulang Bapak putar musik. Na'e eli musi, da roco ba inan bae, inan ma kana'en bae, inan ma susun bae, pai ba mboto ngampu, masya Allah. Inan ma ca'i bae, inan ma pao bae, inan ma pohon bae mboto ngampu, inan ma ca'i bae ma roco kai anae, au nggahi dou anae, dou wa'ur maru bae anae, na'e eli musi anae nggahi. Da roco nciri ba inan bae, kai kasih sayang ana, ina di ana Bapak Ibu. De tersinggung ana, alu ngama bu ba, weha ncere kai Minaga Bapak Ibu. Ura tuta ina, ka batu kai Minaga, ka batu lah, apa untuk ngampu. Baru ura kai Minaga tuta ina bae, ka batu, mati di tempat ibunya, Bapak sekalian. Ede ana dijaga. Wa'u si ra nono ana ibu mboto ngampu, juga harapan ede dijaga ka ana e. Allahu Akbar, so karo'a mena nuntu bae, karo'a ngoa e. Inna amanu, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibu la'allakum tuflihun. Ede beriman jadi baik ademu. Weim, Bapak Ibu sekalian, wa'ur ngoa ulu karo'a mboto ngampu. Sesungguhnya khamar de, apapun bentuknya, apapun jenisnya, apapun namanya, umumnya khamar, banyak macam khamar, Bapak Ibu. Narkoba khamar, tramadol khamar, persese khamar, topi miring, sofi, bir bintang. Au ncau mere nahu na ra'ana, mboto mere nahu na ra'ana. Jangka di minu, Bapak Ibu, kone nenti ti loa mboto ngampu, berarti ti loa landa khamar bae mboto ngampumu. Jaga ake, na lu'us ake Pak Desa e, mboto ngampu. Ti pehe nggori ba bagi madamu. Madamu e toro kaso. Na lu'us dou ma nono dou mau di rasa ndai, sumpu harapa rasa ndai, pa ti ru'u kabua madamu. Na mai ncau bala bae mboto ngampu. Hasil pertanian ndai ti pehe caru Bapak Ibu e. Hasil moti ti pehe caru ndai Bapak Ibu. Wa'ur lu'u dou ma nono e mboto ngampu. Ede dijaga, ede nggahi Nabi ka. Ada empat mengundang kemurkaan Allah. Yang pertama, apabila khamar sudah merajalela di mana-mana. Yang kedua, apabila zina sudah di mana-mana. Yang ketiga, apabila masjid pada kosong. Yang keempat, apabila manusia nggak senang dengan suara Al-Quranul Karim, sudah nggak senang dengan bacaan Al-Quranul Karim, inilah mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk itu, jaga to'i pa ana Bapak Ibu mboto ngampu ta. Jangan sampai nono ana ke mboto ngampu. Ede ngoa karo'a ta. Pertama, nono ain. Kadua kain Bapak sekalian, awali Bapak sekalian, berjudi. Berarti wa'u ma ngoa ke hampa ma nggahi. Raka si pilkada judi ndai te'e. Taji si kepala desa te'e wali. Taji RT te'e wali. Taji RW te'e wali. Taji baba te'e wali. Taji dokter te'e wali. Sarari te'e ndai. Ti wa'u ma ngoa ba, hampa ma nggahi ba. Allahu Akbar. Berjudi ini ya Allah ya Karim. Sementara karo'a. Maka tolu kain mengundi nasib. Te'e nomo, te'e buntu, ain. Berarti wa'u ma ngoa pa. Na wa'u si te'e nomo, te'e buntu, oh, ma lao ro. Mereka kone nifi madamu. Nifi lao ta'i, au konten ta'i de. Ma hengga buku konten ta'i de. Nifi lao ta'i, hengga konten, au konten ta'i. Nifi plat motor dou, subuh-subuh bertahun uma dou. Saya wa'a undangan, saya wa'a lo sodi nomor plat motor dou. Na reke ko sabune ai sia, kone jamaah reke, reke. Allahu Akbar. Nifi ngari kancoa, au rujiki ngari kancoa, au rujiki ngari kancoa. Ti si mada ndai mada keluarga de madamu. De pala nggahi si au rujiki, kas ngari kancoa, berarti kosong. Urus cua satu, dou ma ngari 10. Upa angka. Kosong, satu, satu, kosong. Ede mpa ma losa, 011, alae cara ketom. Ma lao re de. Distoi, distoi, distoi. Ya, wa'ur. Karo'a tiwara ma ncara mada ma ngoa Bapak Ibu, ede ngoa ke. Berjudi, khamar, berjudi, nasib, rijsun, kotor, sudah kotor, min amali syaitan, setan yang berbuat, sehingga Allah sayang kepada umat baginda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fajtanibu, jauh oleh kalian, la'allakum tuflihun, agar untung dunia, untung juga di akhirat nanti, Bapak Ibu, mboto-mboto ngampu. Wati rugimu Bapak Ibu, mboto ngampu. Musti untung dunia, untung juga di akhirat nanti. Ede kawara mena nuntu nggahi bae mboto ngampu. Aina mbani Bapak Ibu ngoa mada ke. Ndai di made, ncoki made, pati sepatu nggahi Qur'an ke. Wa'ur nggahi Qur'an ne. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Ti si batu nggahi Qur'an doho, musti susah mori rokom di alam dunia ke. De watipu made dohomu. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, hari kiamat nanti mereka akan dikumpulkan daripada a'ma, mbuda mada bae, wa'ur mbuda mada sadar manusia ke, sodi ba Ruma. Qala Rabbi lima hasyartani a'ma, ya Allah, wahai Tuhanku, kenapa Engkau bangkitkan kami dalam kondisi buta seperti ini? Wa qad kuntu basira, Disebabkan kalian telah membelakangi ayat-ayatku. Wa kadzalikal yauma tunsa, nahu di ma nefa nggomi doho. Berarti ti si batu mu karo'a pae sama dengan nefa mu Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk itu ibu-ibu, maka untuk itu bapak-bapak sekalian, mai ta kabua ana dengan kesabaran ndai ta. Sabar hadapi wei ta doho kaso. Bapak Ibu yang lembo ade, wunga si tuba wei loa ka ao. Aina ou. Ma ou si wunga tuba musti cambe. Da loa ka ita kai wunga tuba. Bau, karena wati sabar ndai tini teno. Aina pana ou ba, ne'e soro cinggori tuba, tuba inga. Ede pun caru lampan de. Wunga si susun ana, loa ka ao ndai tua, aina pana dei. De aina pana dei ni. De ma dei sero, de musti cambe romo na ni. Da loa ka ita ma tua, de mana to'i de. De kacei mau sabar, de sabar, ke ma salama ka ndai bae. Ti sabar, de ma ngango, ma hade ra angi pa, urusan sato'i de hade angi ndai bae. Ede karo'a ka, wa basyiris sabirin de. Mbei kabar gembira, mbei noa ade kepada hamba-hamba nahu yang mampu bersabar. Bersabar arti apa? Alladzina idza asabathum musibah. Apabila dihadapkan pada mereka itu perkara-perkara yang kurang menyenangkan hati mereka, bukannya perkara mati di sini, makna sekalian, tapi punya semua hal yang kurang menyenangkan hatimu, maka hadapi itu semua dengan penuh kesabaran. Bila perlu kembalikan kepada Allah. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ake ntau ita Ruma, musti mbali di ita. Dikala ucapkan kalimat ini, bentuk sabar ndai ta. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah. Mereka itulah yang senantiasa memperoleh kebaikan dalam hidup dan kehidupan mereka. Kebaikan didapat, warahmah, surga, rahmah, Bapak Ibu, nisbat de. Rahmat de surga di rakamu. Wa ulaika humul muhtadun. Hidup mereka selalu dalam bimbingan. Kenapa? Karena sabar mereka, Bapak sekalian. Kadua kai sambea tadi, Bapak sekalian, lembo ade ibu-ibu e. Sambea, bro. Ti sambea, Bapak Ibu, made kafi ndai mada. Ibu kafi ndai pa mboto ngapu ti sambea pa e. Ede nggahi Nabi ke, "Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharon." De cou wi'i sambea tanpa sebab, tanpa ujur, sengaja tinggalkan sholat. Apabila dia mati pada hari itu, faqad kafara jiharon, sungguh dia telah kafir yang nyata, kata baginda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ede Nabi sampai nangi na je mboto ngampu. Kenapa Nabi nangis pada saat itu? Pada saat dicabut nyawa kan merah mukanya Nabi kita yang mulia pada saat itu sekalian. Karena begitu ncokin made mas bate. Nah, begitu Jibril lihat peristiwa ini menegur malaikat Izrailnya. "Wahai malaikat Izrailku, berhenti dulu engkau mencabut sebaik-baiknya orang. Aku nggak rela ketika engkau cabut nyawa Muhammad itu merah mukanya. Berhenti dulu." Ketika dihentikan pencabutan nyawa Nabi kita yang mulia, pada saat itulah Nabi sempat membuka kelopak mata, Ibu sekalian, hingga isi mata Bapak Ibu, sehingga bisa menjadi satu-satu sahabat yang hadir pada saat itu menyaksikan sakaratul mautnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat Nabi membuka kelopak matanya, dia bisa menjadi satu-satu sahabatnya. Berdarahlah air mata Nabi. Menangislah Nabi seolah-olah memberikan satu isyarat di hadapan seluruh sahabat-sahabatnya, "Wahai sahabat-sahabatku, sesungguhnya sebentar lagi aku akan meninggalkan umatku. Sesungguhnya mereka tidak akan mungkin bisa melihat wajahku lagi sebagaimana kalian bisa melihat wajahku pada hari ini, karena sebentar lagi aku akan meninggalkan umatku. Sesungguhnya mereka tidak akan mungkin bisa mendengar suaraku lagi sebagaimana kalian bisa mendengar suara pada hari ini, karena sebentar lagi aku akan meninggalkan umatku. Namun sebelum aku meninggalkan umatku, sampaikan wasiat untuk umatku," sehingga kita dipanggil, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati, as-salah, as-salah, as-salah." Umatku, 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 salat, salat, salat. Langsung Nabi itu menghembuskan napas yang terakhir. Berarti suatu isyarat ulai Bapak Ibu, kone ta made ndai pa, ai to made ti wara sambea pa mboto ngampu. Made mpara mada ti wara sambea pa, sehebat apapun do'o orang masih hidup untuk mada, ti rongga pa mada mua. Ti rongga do'o ade mboto ngampu. Bila mada, malula dosa pa, ade dunia, ade rade ke, karena manusia kai mada ke. Pala mada lu'u sambea pa, mboto ma, mada lu'u sambea mada ke. Tetap kangampu Ruma dosa ndai pa. Kenapa? Wara sambeamu, karena ini tanda umat Muhammad. Itu kata Nabi itu, "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu quburaha bidunub kal jibal, wa takhruju minal qubur, wa qad ghufira laha bi istighfaril ahya lil amwat." Umat nahu, umat dirahmati Allah, umat dicintai Allah, made mpara umat nahu ake re, lu'u di rade, bidunub kal jibal, lu'u la dosa umbu na'e doro, wa takhruju minal qubur, losa mpa di rade pala pede menuju padang mahsyar, menuju pengadilan Allah, wa qad ghufira laha, dan sungguh telah terhapus semua dosa. Kenapa terhapus semua dosa? Sementara dia meninggal dunia membawa dosa setinggi gunung. Penyebabnya, bi istighfaril ahya lil amwat. Lantaran permohonan ampun orang masih hidup untuk orang sudah meninggal dunia. Doa anaknya, doa istrinya, doa suaminya, doa saudaranya, doa temannya, doa atasannya, doa bawahannya, termasuk lingkaran doa kaum muslimin dan muslimat. Na rongga sara dou made pa e, asal dia meninggal membawa sholat. Itulah perintah Allah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Ketahuilah kalian semua, tidak ada Tuhan yang lain kalian sembah melainkan Allah. Nggomi doho mpa lemba Ruma re, "Wastaghfir li dzambika," minta ampun dosamu itu. Berarti sawatipu doa ndai pa, raka ngampu dosa ndai ke. Berarti Ruma ta lao ra bade ndai dosa. Kenapa disuruh istighfar? Karena istighfar inilah hakikatnya akan menahan kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama ndai raka ngampu pa, wati kancoki ba Ruma ndai ke. "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tidak akan mengadab umatmu, hai Muhammad, selama umat nggomi Muhammad sadar dengan dosanya dan minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nggomi raka ngampu dosa ndai pa e. "Walil mu'minina wal mu'minat." Doa wali wea pu kaum muslimin dan muslimah, baik yang masih hidup, lebih-lebih sudah meninggal dunia. Cou ma doa wali nggahi Nabi? Siapa mendoakan saudaranya, baik dia minta maupun tidak minta, tidak mendoakan saudaranya, maka orang mendoakan saudara ini didoa balikkan lagi oleh 70.000 malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya apa disebut sekalian? Supaya kita saling mendoa di antara kita semua. Apalagi doa anak kita yang soleh, yang soleha, Bapak sekalian. Maka untuk itu, Bapak Ibu sekalian, didiklah anak kita dengan penuh kesabaran, Bapak Ibu. Lembo ade ta. Kabua ra ana ndai 12 ake pa e mboto kangampu. Ana kan ntau ra wana, Bapak Ibu e. Ingat Nabi Yakub mengatakan depan anaknya, "Wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub, ya baniya, innallaha astafa lakumuddin, fala tamutunna illa wa antum muslimun." Tatkala Nabiullah Ibrahim alaihissalam berwasiat kepada anak-anaknya, begitu pula dengan Nabi Yakub alaihissalam, dua nabi usianya sama, memanggil anak mereka, "Ya baniya, wahai anak-anakku, innallaha astafa lakumuddin." Sesungguhnya Ruma ra ana e, wa'ura mbei na agama ru'u nggomi doho re, wa'ura terima Islam sebagai agama, wa'ura terima Islam sebagai agamamu, fala tamutunna illa, aina made ma ana doho e, wa antum muslimun, melainkan kalian mati dalam keadaan Islam. De Islam ke imu e lima mbua, syahadah, sholat, puasa, zakat, haji bagi yang mampu. Berarti lima mbua ake karawi ndai mboto kangampu. Ti loa kadale lima mbua pa e mboto kangampu. De ndai Mbojo mboto kadale puasa mpoa ti sambia wali, au ku maksudmu? Ti loa eda angi na bata pa e mada ma ngoamu. Mada ma ngoamu de, wa'ura sambea, wa'ura puasa, ti kalosa jaka, sawai kohi ngaha tai wali, tetap dihukum Allah kita. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadza ma kanaztum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun. Hari kiamat pede, mantara eda doho ntau ra wara doho pede. Au ti pernah mbei ba dou, ti pernah paha kai ba dou, ti pernah bantu kai ba dou. Nahu ma kapana pede, ada api neraka jahannam, wa'ura kapana nahu, satrika pahu doho de. Ai kabare pa e, ntau ra wara, satrika pahu ndai, ntau ra wara ndai ke. Oh, ede sanggere ku, sene wana, wede roka walimu. Ede mpa, hadza ma kanaztum li anfusikum. Ake taho ntau ra wara wi'u duru ke, ti pernah mbei ba dou, ti pernah bantu, ti pernah paha kai ba dou ni. Fadzuqu ma kuntum taknizun. Rasakan akibat apa yang kamu tumpu-tumpukan itu de. Aina mpa, aina neo ade mboto ntau ra wara mpa di si mbei ba dou re kalosa pu. Sawai kohi ke bahaya pa e. De Ruma Ta'ala ma nggahi, wahai Musa de. Nahu ma ngoa nggomi. Jam pilar de. Iya, samporo. Wahai Musa, nahu ma ngoa nggomi makhluk yang paling kubenci pertama memiliki hati yang sombong, Bapak sekalian, mboto kangampumu. Berarti sifat sombong ini Ruma ndai. Sombong ndai manusia apa dua mbua mena? Sombong kepada Allah dalam arti apa? Nggak mau ruku dan sujud depan Allah. Dan sombong ndai pa e. Iblis diusir dari surga kenapa? Karena sombong. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tatkala Allah menyuruh pada seluruh malaikat untuk tunduk, untuk patuh, untuk taat, untuk mengakui kepada Nabi Adam, seluruh malaikat mengakui kepada Nabi Adam, illa iblis, kecuali iblis. Aba, enggaknya iblis, wastakbar, sombong, ana khairum min, de hebat ja mada sia re ni, khalaqtani min nar, khalaqtahu min tin, mada dari api, sia dari tanah. Sombong ini menjadikan dia kafir, wa kana minal kafirin, kafir kepada Allah. Ede Bapak, berarti mohon maaf lah mada, wati sambea ndai ke mbui kafir ndai pa e. Tambu sene ake ta sambea mena ra Bapak Ibu e, ake ma penti nuntu. Ngoa pa mada ma ceramah ke. Nuntu sambea ke tani. Teka ma ndoro nari bae. Tundu ma fare nari bae. Lao ma da sigi sacaka ti wa'u. Om hayya 'alas shalah. Mai sambea doho, Ruma ta'ala ma ou bae. Hayya 'alal falah. Mari menuju kemenangan. As-salatu khairum minan naum. Sholat lebih baik daripada tidur, ma wari ku. Tidur lebih baik. Sehingga caru maru terus, ti wa'u pena sambea subuh. Allah. Sementara nggahi Nabi, sambea ma sunah dua rakaat sebelum fardu subuh. Coba kan. Coba bayangkan, Pak. Sholat sunah dua rakaat. Nggahi ba Nabi ke, itu lebih baik daripada dunia, khairu minad dunya wa ma fiha. Lebih baik dunia dengan isi-isinya. Berarti dou ma taru wara, pai dou ma sambea mada mua. Nah, maka untuk itu, Bapak sekalian, maka untuk itu, ta pake sifat sombong lagi. Supaya nggak sombong pada Allah, maka mulai hari ini sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sombong yang kedua apa? Sombong pada manusia. Tenga tio pahu dou, tenga rojo dou. Wala tusa'ir khaddaka linnas, wala tamshi fil ardi maraha. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Jangan kau palingkan mukamu itu kepada manusia lain karena sifat angkuh dan sombong, Bapak Ibu. Berarti eda si dou pa rojo pu, santabe pu. De pala ndai Mbojo ti wa'u mbae mboto kangampu. Rojo angi au ndai Ruma e. Mai si taji bupati rojo angi. Taji kepala desa rojo angi. Ti wa'u ba ngoa romo ndai. Nomor 2 sia doho, nomor 2. Wati di tio sia doho nomor 2 ne beda nomor. Itu loa ma tere ede pa biasa mede. Allah, wa'u mbara ndadi ndai wali. Ma be kali santo inde. Iyo, lai wati kali ita. Kera, kera, kera. Aina mbei bantuan sia, aina mbei bantuan, aina mbei bantuan. Ti loa ma kandede bae, tetap dibantu rakyat ndai mena. Wa'u si nggori, kepala desa ndai mena, ti ndede ndo. Iyo, ti caki sia no, ti loa nggahi kandede, pemerintah di to'a kai mada mu de, sallu khamsakum, sumu syahrakum, aina nefa sambea lima kali, aina nefa puasa, begitu datangnya bulan suci Ramadan, maka tolu kaina, addu zakat amwalikum, kalosa dari ntaro wara doho re, kalosa sedekana. Ati'u umara'akum, taatilah pemimpin-pemimpin di antara kalian. Tadkhulu jannata rabbikum, luar dari surga. Allah sediakan surga untuk kalian. Berarti ti loa ma sambea mpoa, ti loa ma puasa mpoa, ti loa ma kalosa jaka mpoa, wati to'a pemimpin, ti loa ma du surga. Dia salah nuntu re. Loa ra kau? Loa ra wati? De musti to'a pa desa e. Iyo, pa desa rau musti taho labo ra'ya. De iyo ni, kali cempe ni. Ti loa ma taho ra'ya, mpa to'a si, ti taho labo ra'ya, ti hala wali de. Iya, siapa pun mereka tetap rakyat kita. Berarti dikala berhak memberikan bantuan, mereka berhak untuk mendapatkan bantuan. Jelas? Jelas. De, itu selama Bapak sekalian. Masya Allah. Paida waktu ake na nuntu dondo romo. Iya, kuru dua mbua. Iya. Makhluk yang benci yang ketiga siapa? Yang kedua, memiliki ucapan kasar paling mboto kangampu. Aina nggahi mu iha ibu e labo ana ta. Aina nggahi mu iha labo rakyat ta, Pak Lurah e, Pak Desa e, lembo ade. Maklum ndai, pemimpin ti wara ma ncihi ndai. Mboto kangampu, aina nuntu dou mboto, kone ana ndai ti wara ma ncihi ndai, ana ke. Mboto, au wali rakyat ma mboto, de musti saba ndai kepala desa, de apa. Nabi, ya Allah, ya Karim. De Nabi ba mboto kangampu, selalu mau kesempatan roti untuk bang mes tua buta, dou Yahudi, panas bade, di pao Nabi ke roti setiap waktu makan, Bapak Ibu. Lain sekedar pao, lain sekedar ake, di pao wea Nabi ba roti dou mbuda, dou Yahudi, na mbako wali mboto kangampu, na nggende wali ku dou e. Di wea Nabi setiap waktu makan. De nggori ngaha roti Nabi, sodi Nabi. Bune ja pendapat ita tentang la Muhammad ka, Nabi ma sodi, nggahi dou ake, la Muhammad ma cowa, nggahi lalo ne. De Nabi bang roti, de ndai ake, tonda ni mada lu rando ke ni. Lohi ra roti mada kurang ajar, setan kau ni. Loa nggahi da bae mada, mada mpa ke roti, roti mada lohi marambe. Nabi ti mbani bae, onde te kala Muhammad. Ya Allah. Nais mai wali Nabi. Allahu Akbar. Wa'a wali, tetap ya betul ke. Ede Nabi diabdikan Allah dalam Al-Quran. Bagaimana akhlak Nabi? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira. Sungguh telah ada pada diri bagi kalian uswah, contoh hasanah yang baik semua sekalian mboto. Iap dou sahabat Nabi pa mboto kangampu. De ngoa wi'i wali Umar ke, "Wahai Umar, wahai Abu Bakar, bila nahu meninggal dunia nanti, di pojok kota Mekah itu ada pengemis dua buta, dou Yahudi sia ka, wajib roti di usia ka, setiap waktu makan, pala nefa tanyakan keadaan nahu. Jika nahu ringa nggahi ele ma kurang caru, menurut nggomi doho, aina mbani dohomu di sia ka." Wa'ura ngoa ulu ba mboto kangampu, "Aina mbani dohomu di sia ka." De made Nabi, ba ternyata dou ke morin. Umar orang pertama bagi sepotong roti untuknya. De mbei ba la Umar roti, nggori ngaha roti, de sodi ba la Umar bae. De bune ja pendapat ita ke tentang la Muhammad ka? De nggahi ba dou ake, la Muhammad cowa, tukang sihir, pembawa agama baru. Langsung Umar hembuskan pedang. Tidak ingin nabinya dihina, tidak ingin Nabi dicerca, tidak ingin nabinya dicaci maki seperti itu. Langsung menghunuskan pedang. Ne'e hade dou ake bae. Tapi dia ingat pesan nabinya, "Wala taghdab, jangan marah." Iha si dou ndai, aina iha batu. Sabar, ede konsep mori, ede Nabi sabar. De ma iha batu si dou sama pelako dua ni. Kaseta de sama setan dua ni. Kaseta dou mada, setan ustad, setan samampu ustad be. De kaseta mada sia, nggomi setan. De sama setan sia lo ustad ini sama setan. Nggomi ustad setan, sia lo setan, sama setan dua ni. De sama setan, ede loa nuntu ke bae. Ya Allah ya Karim, subhanallah ya Karim. Ndak jadi marah Umar, kenapa? Ingat pesan nabinya. Maka Umar bari bertanya, ma bade ja ka ba ita, dou wa'a roti ru'u ba ita re. Maka orang tua buta ini meraba tubuh Umar. Sambil berkata, "Deh, lain ndake douna. Tubuhnya halus, tangannya lembut. Kalau dia berbicara itu menyenangkan hatiku." Allah, berarti Bapak Ibu, pemimpin itu bicaranya harus, ada korku wali. Berarti pemimpin itu, mohon maaf, saya ada keluarga saya, Saelmada, Bapak Kepala Desa, bicaranya harus menyenangkan hati rakyatnya, kan begitu. Aina ancam-ancam. Berarti vaksinasi, tidak akan bantuan. Itu ancam namanya. Nggak boleh. Kan menyakiti itu, Pak. Nah, berarti si batum kaina doho, tidak akan awang doho. Nggak boleh. Ya enggak? Sebab Nabi kalau dia berbicara menyenangkan hatiku. Ya enggak? Langsung Umar menangis, masalahnya sekalian. "Deh, kenapa kamu menangis?" De bune ta nangi kai mada, orang kau cerca, orang caci maki, itulah Muhammad. Walaupun engkau mencercanya, walaupun engkau mencaci makinya, tetap wa'a roti ru'u ba ita re. Deh, tabe kai la Muhammad ke? Bau mai nggomi doho? Bau ta mai kai la Muhammad? La Muhammad ke wa'ura made, kone na made la Muhammad, ngoa la mada doho ke, kau wa'a roti ru'u ba ita re. Allahu Akbar. Berarti kone ta made, oh, nggori bora ndai pai, isa mada ba rakyat. Tidak, tidak. Nda samada kepala desa kok luar biasa. Kepala desa ndai ake ma tu'u ke wara doho. Kepala desa bantu ndai doho ke wara. Ede bora pai. Indo ja bora ngara, tiwara dati, ara bantu dou ede bora ndai pai mboto kangampu. Oh, siri made, runcu bora mada mu. Tidak tendo. Made be gubernur, runcu baju gubernur mada mu. Oh, runcu baju gubernur, tero di lemari. De sodi tu, bo tero di lemari baju gubernur, ha. De cou ma ne'e weha baju gubernur, samade ndai na. Nembe mada ro, dia mada baju gubernur. De kani mada ceramah nggahi tu, ra ringu tu ceramah de, ringu romo. Lomo kani baju gubernur, tu ara boro ni mara'am, ma ringu ku. Ini menunjukkan bahwasanya apa kita punya hakikatnya tidak ada artinya bila mana selama kita hidup apa yang kita berbuat untuk orang lain. De ake samada dou kere, kamai Samsuri, Ustaz Samsuri Firdaus ke. Kamai mada Mbojo ka, ese Kota Bima mada ke. 3 jam ku rai mai samai ka. Ake doho tero gaso mada mai samai ma hopa maki ma dula lalo ku. Ti kone mene satu ceramah rai lalo mu. De cou ja ma ceramah ka dondo. De ake ti kone tampu'u ceramah rai lalo re. Ceramah wali balik ke. De ai kandede do mai mada ke. Ma dosa di mada mada muam. Kacem lalo ne. Iya enggak, ibu-ibu? Nah, de ede, aina wara nggahi eli ma iha, nggahi eli ma taho, maksud mada kaso ke. Lor kau, ro du ana ibu, nari mpita, bangun dulu sayang, sayang dulu sayang, de ede nggahi, de nda, ana ndai, ro du ana, tu lako, tu lako. Ana lako tu. Ana lako ana ndai mena lo. De tersinggung anu nggahi ana lako, de boleh tekan, nggara lako mada, co'i ita jo. De ma jago ra angi dua amne ni. Au nggahi ma iha ke, aina wara na. De sala nuntu agama ibu bapa, ede benci Ruma Ta'ala. Dou ma nggahi ma iha bapa ibu, na wancuku benci Ruma Ta'ala. De ya bunayya, wahai anakku, de. Karo'an nuntu bapa ibu, na sabade. De ede di benci Ruma Ta'ala ke, dou ma nggahi ma iha. Maka tolu kain, dou sawai kohi, ngaha tai kimi. Ina de mori au ngger de weki. De ndonta pu manusia, kone Ruma Ta'ala mbecu dou ma sawai mada muamu, iup sawai kohi pae. Iup sawai mada muamu. Ma iha ngara, ma mbai ngara mada muamu. Ina, de mudu uma mada muamu, kanggica ba kese. Mudu, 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 nggahi dou di kompe. Ngga, ngga, ngga. De bau sawai kohim de, tina tendo. Ngga, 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 sawai kohi ngaha tai, ngga, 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 ngga. De sambela loni agama karo. Ina, de lu'u dou mpanga di umam ro. Oh, kanggica ba kese. Dou mpanga, dou mpanga. Mpanga, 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 mpanga. Ina. Ne'e ncao kepala desa wali ro, ma sawai kohi, ma mbai ngara mada muamu. De lao bertamu kepala desa, ti mbeim kahawa. Dou sawai kohi ngaha tai. Tadi sakit dua kali tu, oke. Kepala desa ndai luar biasa. Ti ndede Bapak Ibu, ede mori ke. Mohon maaf dalam batin. Ya, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah. Memang agama tiwara cara sato'i Bapak Ibu. Nah, ibu-ibu, ne'e lu'u sorga ke ne'e wa'ura Ibu. Nah, karu'u tu Ibu. Pertama, musti sambea lima kali Ibu. Jelas. Nah, wa shoma syahraha, musti puasa begitu datangnya bulan suci Ramadan. Langkah kedua Ibu, mboto kangampum. Pala ne'e si puasa ma suna ita doho siwe, nggahi Nabi. Wara si rahimu, izin suami dulu. De. Santabe sa'e, mada ne'e puasa ma suna nai re hari Senin. Oh iya, ncihi ncao ra re. Nahu lembur nai re, tidur di kantor sampai jam 10 malam. Nah, wa'ura iji ba rahi. Pala ede ma dula rahi ke jam 4 de. Wa'ura dula ita, ti ne'e lembur. Oh, ti ne'e lembur, bungka ra. Misa kai. Bungka lalo, Pak, kenapa? Kata Nabi, melayani suami lebih besar pahalanya ketimbang puasa sunat. Walaupun dia membatalkan puasanya, tetap dapat pahala puasa sunatnya bagi wanita. Itu hebatnya wanita. Cuma puasa fardu, aina tiloa wi'i dou siwe mada muamu. Ita doho mone, bade si puasa fardu rahi wei, aina mpa'a koi angi. De wa'u si mpa'a koi angi, ma lao ra de mada muamu. De wa'u si ganggu puasa, 2 bulan berturut-turut, ma ndore de mada muamu. Itu, ya, kan itu, Bu. Nah, tapi puasa sunat, izin suami. Mboto kangampu. De dua langkah dou siwe ke, ama, tinggal dua langkah, Ibu. Wa ahsanat farjaha, musti jaga kehormatan. Ede mada ese Mbojo ka, compo baju Ibu, mboto kangampu. Pidu ndo'o ti loan kura dou siwe re. Ba bau, pai de hengga wekin baju sarumbu e. Iyo. Kenapa Ibu? Wa'ur sambea wei ndai, wa'ur puasa wei ndai, tapi ti jagan aurat, lembo ade. Mabu katobu ade naraka. Berarti belum bisa menyelamatkan istri kita. Wa'ur sambea ko de wa'ur puasa, pala ti jagan aurat. Nah, losa di uma Ibu musti ake kani re. Iyo, kecuali di uma Ibu tiwara masalah. Pala losa di uma musti ake kani ta. Mpa'a si foli Ibu kani ma taho. Mpa'a si foli kani pu ma taho mada muam de. Sarowa dondo ta dei ka, ro ma na'e ta ari bila perlu ndede kani. De mpa'a foli dou siwe, na ndiha ma ntanda, dou mone ncau ma ntanda mada muam. Na samanga ndai dou mone ntanda mpa'a foli, lain ntanda mpa'a foli, soalnya ntanda dou ma ngoncu. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Ngede. Wa'u wea de. De, sabune ncau mada ma ntanda, ede di tanggung dou siwe. Ede pada lu'u naraka dou siwe. Nabi itu sempat menangis. Kenapa Nabi menangis? Dari delapan sorga, kosong dua, Ibu. Kenapa? Nabi menemukan seorang wanita yang diikat kaki, rambut, dan tangan, diikat balik menjadi satu, setelah itu digantung, setelah digantung, dicelupkan dalam air mendidih, Bapak sekalian. Nggori de hanta, jadi tulang belulang, jadi baru, dicelupkan lagi, jadi tulang belulang, angkat lagi. Maka dia bertanya, "Ya Jibril, man haula?" Siapa ini Jibril? Umatmu, wahai Muhammad, dari wanita-wanita yang nggak bisa menjaga aurat itu. Alhamdulillah, Ibu, ake ilmu di nenti ta. Tinggal selangkah, Ibu. Lu'u kai sorga ke. Be ku terakhir. Wa atha'at ba'laha wa atha'at zaujaha. Musti to'a di rahi ta mboto kangampu. Pala wei ndai musti rahi be. Rahi be, to'a kai de, rahi be. De rahi ma ede ni, Ibu, ma be rahi de, nggahi ni. Nah, de nggahi mada mboto rahi ma ita ro. De rahi ma sabua ede ni. Na sodi au, rahi ma be, rahi ma be, rahi ma be, au de rahi ma ede ni. Bila istri meninggal dunia, kata Nabi ini, Pak, bila istri meninggal dunia lebih dulu suami masih hidup, memberikan satu kesaksian baik untuk sang istrinya, Allah haramkan tubuh istri ini disentuh oleh semua neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran suami yang dolim saja memberikan satu kesan yang baik pada istrinya. Kone kata bae doho e, wei ku ma ake, tetap sabar doho e, tetap layani ndai ake doho e. Nggahi rahina ake, haram bagi istri disentuh oleh semua neraka. Berarti istri itu beli sorga pada sang suami. Ita doho mone rau, ai bene ndai ba kau to'a wali jare. Loa ka'o. Ba kau to'a ke de berarti ti loa, wunga sudu ba wei, aina ou. Loa ka'o re, berarti saba pu. De. Aina bune-bune wei, aina kancoki, aina tudu wei, ti boleh. Iyo, mboto kangampu. Ndak boleh pukul istri. Iyo, na bona si wei, tetap odi ma gagamu. Ina songka bona, bona ndai wa'umu. Ina ra bona ntoi ni, ra made kai ntoi ni. Ndai mone ka tiwara ma ncihi romo dou siwe. Kau ba Nabi ustaz nika upa. Iyo, kau ba Nabi romo, kau karo upa sampai upa memang. Ma mampu si. Loa ka'o mampu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Nikah oleh kalian wanita-wanita yang kalian cintai. Dua, tiga, empat. De, aina pernah neo ade. Fa in khiftum alla ta'dilu. Kalau ada khawatir nggak mampu berlaku adil, satu sudah cukup. Kalau gajimu terbatas 2 juta, stop, ti ncihin bagi dua. Dua mbua si weim, ana hangga pidu 14, bagi hangga sajuta, ngango ncau weim madamu. Tira aman mori ndai ba mboto kangampu. De au nika mboto si ndai ba mboto kangampu, musti ngupa ma to'i ma gaga wali. Oh, ma lao ra. Ma nika selama to'i ba mboto kangampu, na'e uri madamu. Dari 2 juta gaji, oh, 500 ma tua, susah setengah ma to'i. De. De wati ra adim, nanti ne tendo. De raka salo oru, ini na'e ma to'i, sanai pa ma tua. De. De wati ra adi ba bau, sanai kai ma tua, maklum ma tua, minyak tawo, ngola minyak tawo, ncau. De ma to'i ma mengi asana. Iya enggak? Pala lembo pu ademu, ma hengge ra supu si, ma to'i ti lembo aden mada muamu. La mbali di wua tua, enggak tau urusan supu ncau-ncau. Nah. De mbali di wua tua wali, de beto kai ma tua wali, wunga tenggo raka beda kamadi mata. De. Ti ndede no. Raka si supu madi mata, wunga tenggo di ma to'i ncau e. De. De ma made ra kesem de pa. Bau ndede kai? Karena wati adil, ti ncara no. De ncihi ni. Kone mada ka ne'e, pala dahu adeku. Ya, com da ne'e, hamba ma ne'e mpa, ai karu'u mada muamu. De ndonta burung dua do, pa kan sabua do setengah made di uru mada muamu. De mbeko sanggere ka mada muamu setengah made, Nabi mpa wa'u 10 weina, 10, 11 istrinya. Ndai ake, ih, ti wa'u pa, mandore mada muamu. Taho ra pa, sabua karu'u la ora. Sama mena, mba. Pala beda ngolon ede mba ni. Minyak tawa la parfum. Kombi ede mpa umi mboto kangampu. Ncihi wa'ur ceramah, iha laon ke bohara. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, lembo ade. Wara si nggahi elim cara de kangampu mada. Yang jelas bagi mada, nggak ada tujuan untuk menyakiti. Semua itu semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan amat mulia ini, ada keluarga kita yang memohon kepada kita semua, terutama bagi mada yang mendoakan Bapak Supriyadin yang saat ini insya Allah akan mengikuti tes. Mudah-mudahan apa yang dihajatkan oleh Bapak Supriyadin ini senantiasa diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mudah-mudahan anak yang kita khitankan tadi itu menjadi anak yang soleh dan solehah. Harapan kedua orang tuanya, harapan seluruh keluarganya, harapan seluruh masyarakatnya, harapan agamanya, serta harapan daripada bangsa dan negaranya. Ila hadzan niyah, lahum al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابه والتابعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا الله، برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، عذاب القبر، وفتنة المحيا والممات، ومن شر المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من شر شانك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم، فاغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على المنافقين. اللهم ألف بين قلوبنا مع أزواجنا وذرياتنا وأهلينا وأولادنا وبناتنا بالجنان يا رحمن يا رحيم. اللهم اجعلنا بالإيمان كاملين وللعبادة جاهدين وللعلم النافعين وللأخلاق كاملين وللأولاد والبنات الصالحين برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا لسانا ذاكرا وقلب شاكر والبدن صابرون والبدن صابرون والبدن صابرون وزوجة مؤمنة صالحة برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. وبالخصوص يا الله لصاحب الحاجة يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. ارحمهم يا الله، ارحمهم يا الله برحمتك الواسعة يا حي يا قيوم يا جليل الإكرام. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر، اللهم إنا نعوذ بك لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النساء، اللهم إنا نعوذ بك من فتنة الدنيا، اللهم إنا نعوذ بك من فتنة الناس، اللهم إنا نعوذ من الشيطان الرجيم. اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الإكرام. اللهم سلامت يا الله، سلامت يا الله، سلامت يا الله. خصوصا يا الله أمة محمد صلى الله عليه وسلم والدنيا والآخرة. وبالخصوص يا الله سلامت يا الله خصوصا لصاحب الحاجة يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بالقرآن واختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم أسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وبركة في الرزق وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بالقرآن واختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم طول عمورنا في طاعتك وطاعة رسولك واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل مدينة بيما يا الله آمنة مطمئنة. اللهم اجعل بيما يا الله آمنة مطمئنة. اللهم اجعل Dobu يا الله آمنة مطمئنة. وجميع بلاد المسلمين وخصوصا بلادنا إندونيسيا يا الله يا أرحم الراحمين. بعد من البلاء، بعد من البلاء يا رحمن يا رحيم. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bapak Kepala Desa, maafkan mada, andai kata dalam penyampaian ada yang kurang enak, guru-guru mada, dou ma tua mada, sa'e mada, ari mada, lenga mada, ana mada kaso. Insya Allah, semua itu semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada yang kurang enak, ini menunjukkan kelemahan kami, kedhaifan kami, keterbatasan kemampuan ilmu yang kami miliki. Kami juga mohon ampun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasih, Pak Ustaz. Iya, cukup luar biasa, Bapak Ibu. Iya, terima kasih, Pak Ustadz. Baik, Bapak Ibu hadirin seluruh tamu undangan yang kami hormati, dengan berakhirnya doa bersama tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara kita malam hari ini. Sebelum kami tutup acara ini, kami mewakili keluarga yang berhajat tidak lupa menyampaikan ucapan terima kasih atas keringanan langkah Bapak Ibu dan permohonan maaf atas segala kekurangannya. Kami tutup acara ini dengan mengucap hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Demikian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.